اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال الفضيل: لو أن الدنيا بحذافيرها عرضت علي حلالا لا أحاسب عليها في الآخرة لكنت أتكدرها كما يتكدر أحدكم الجيفة إذا مر بها أن تصيب ثوبه. Dan berkatalah Fudail bin Iyad, jikalau bahwa sungguh dunia dengan segala harta bendanya dunia itu didatangkan di atasku halalan, hal keadaannya harta benda itu halal. La uhasabu alaiha, yang tidak dihisabkan akan aku di atasnya harta benda dunia pada akhirat, la kuntu, niscaya sungguh adalah aku, itu aku merasa jijik akan dianya dunia, sebagaimana barang merasa jijik oleh salah satu kamu akan bangkai, apabila lalu ianya salah satu dengannya bangkai, an tusiba saubahu, akan bahwa menimpa ianya bangkai akan pakaiannya salah satu. Peugah lé Fudail bin Iyad, seandai jih seluruh harta benda dunia geuhadapkan keu lôn lé Allah Subhanahu wa Taala dengan halalnya, artinya hana haram dan hana syubhat, nyan pasti lôn merasa jijik. Saban lagée merasa jijik salah satu kamu dengan bangkai. Tanyoe watée talewat, meurumpok bangke, luwat keu bangke, takot keunong bak pakaian geutanyoe. Nyan lagée nyan luwat keu geutanyoe bangke, lewat nyang keu lagée nyan luwat geutanyoe teuhadap bangke. Lagée geutanyoe luwat teuhadap bangke, nyan keumeunan luwat Fudail bin Iyad teuhadap seluruh harta benda dunia yang halal. Seandai jih neuhadapkan, atau neutawarkan seluruh harta benda dunia dalam keadaan halal kepada Fudail bin Iyad, nyan pasti gobnyan merasa luwat geuh saban lagée luwat geutanyoe teuhadap bangke. Mungkin. Karena ureuëng nyan adalah ureuëng nyang ka arif. Ya, ka mengerti, ka makrifah terhadap Allah, makrifah akhirat dengan sebenar-benar makrifah, meunan cit geumakrifah dunia dengan sebenar-benarnya makrifah. Wa qila lamma qadima Umaru radhiyallahu anhu Syama. Dan dikatakan orang, manakala datang oleh Umar radhiyallahu an akan negeri Syam. Fastaqbalahu Abu Ubaidah bin Ibnil Jarrah. Maka menghadap akan dianya Umar oleh Abu Ubaidah bin Jarrah. Ala naqatin makhtumatin bihablin di atas unta yang dikekangkan akan dianya unta dengan tali. Fasallama wa sa'alahu, maka memberi salam ianya Abu Ubaidah, wa sa'alahu, dan bertanya ianya Abu Ubaidah akan dianya Umar. Summa ata manzilahu, kemudian datang ianya Umar akan rumahnya Abu Ubaidah. Falam yara fihi illa saifahu, maka tidak melihat ianya Umar di dalamnya rumah kecuali pedangnya, wa tursahu, dan penangkisnya Abu Ubaidah, wa rihlahu, dan kenderaannya Abu Ubaidah. Faqala lahu Umaru radhiyallahu anhu, maka berkata baginya Abu Ubaidah oleh Umar radhiyallahu anhu, "Lau ittakhazta mata'an, jikalau kamu ambil akan harta benda." Faqala, maka berkata ianya Abu Ubaidah Ibnul Jarrah, "Ya Amirul Mukminin, inna hadza yuballighunal muqilu." Sesungguhnya ini itu disampaikan akan kami oleh pemberi minum unta. Jadi na ureuëng cerita meunoe. Saidina Umar neujak u nanggroe Syam. Watée nyan Abu Ubaidah bin Jarrah tinggai di nanggroe Syam, di Suriah. Nyan inoe takheun di Suriah. Neujak jemput tu, ya. Neujak jemput Saidina Umar oleh Abu Ubaidah dengan unta nyang keukang jih taloe, taloe biasa. Teutrok keunan neubi saleuem dan neumanyong lé Abu Ubaidah. Bukan tayang hana peugah nyoe. Kemudian berangkatlah Saidina Umar keudeh u rumoh Abu Ubaidah. Trok keudeh u rumoh, neukalon lé Saidina Umar nyang na inan dalam rumoh, peudeueng sikrek, tursen, peunangkis. Nyang bulat nyan, peue kheun barang nyang bulat nyang geumat ngon jaroe nyan, peunangkis peudeueng. Ada nyang kenderaan nyang na inan. Watée neukalon meunan, neutanyong teuk lé Saidina Umar, "Pakon hana neucok harta benda dunia bacut?" Nah, sabab kalon kosong, hana peue laén. Neutanyong lé Saidina Umar, "Lau ittakhazta mata'an." Pakon hana neucok harta benda dunia bacut? Neujaweueb oleh Saidina Umar, neujaweueb oleh Abu Ubaidah, "Ya Amirul Mukminin, haba nyoe ka lheueh geupeusampoe lé ureuëng bi ié unta." Nah, haba nyoe ka lheueh geupeusampoe bak lôn oleh ureuëng nyang bi ié unta. Nyang keunan ju. Kan? Nyan haba nyang droe peugah Saidina Umar nyan ka lheueh geupeugah lé ureuëng geubeuet-geubeuet unta nyang ka biasa geupeugah nyan ka lheueh. Nampak? Makna jih keuneuk peugah meunoe, nyan Amirul Mukminin nyan kon haba droe nyan. Ya, lagèe Al-Hador peugah nyan, ka biasa geupeugah bak lôn lé ureueng geutron that. Ya, geucok harta benda dunia beutôi. Abu Ubaidah bak watèe nyan, nyan semacam gubernur di nanggroe Syam. Gubernur di nanggroe Syam. Na deuh keunan? Deuh. Bong kan? Abu Ubaidah nyan carông, saleh, amalan kuat. Watèe keunong peunyakét taun di Amwas, teumasok Abu Ubaidah nyan neuyue woe. Nah, neuyue woe oleh Saidina Umar. Supaya bèk keunong gobnyan peunyakét taun. Jiwoe Madinah dah. Jijaweueb lé Abu Ubaidah nyan, "Lôn teupeue maksud droeneuh, wahai khalifah, lôn han lôn tinggalkan rakyat lôn. Ya, han mungken lôn tinggalkan rakyat lôn. Meunyoe lôn ka maté, ka kheueh maté beusama deungon rakyat." Lé Saidina Umar geupeusiglah, karena Abu Ubaidah nyan ureueng nyang sangat hebat dan sangat saleh. Tapi Abu Ubaidah nyan han teuwoe. Kalian na pernah watèe tinggai di saboh teumpat, ya, teumpat tugas, Abu Ubaidah neuwoe u Madinah. Tanyong lé Umar, pakon neuwoe? Ya, ilôn kureueng cocok deungon atasan, beubeda peundapat. Jaweueb lé Saidina Umar, bisa bak that. Hana keubaikan saboh-saboh nanggroe bila ureueng model-model droe hana nyan. Nyan Abu Ubaidah tu. Jadi nanggroe butuh ureueng nyang além, nyang saleh, nyang beuramal. Teubukti jih Saidina Umar neuyue bisa bak that Abu Ubaidah, walaupun droe kureueng paih deungon pimpinan, bisa bak that. Karena nanggroe butuh ureueng lagèe-lagèe droe untuk keubaikan nanggroe. Ka. Wa qala Sufyan, "Khudz minad dunya li badanika wa khudz minal akhirati li qalbika." Dan berkatalah Sufyan, "Ambil olehmu daripada dunia untuk badan kamu dan ambil olehmu daripada akhirat untuk hati kamu." Ya, geucok donya untuk badan, geucok akhirat untuk até. Cok donya kadar untuk udép badan, supaya udép badan, supaya kuat badan. Cok akhirat untuk udép até. Ambil daripada dunia kadar yang bisa menguatkan badan, kemudian ambil daripada akhirat untuk menghidupkan hati. Beukuat até. Beuudép até. Wa qalal Hasanu, "Wallahi laqad abadat Banu Israil al-asnama ba'da ibadatihim ar-Rahmana bihubbihimid dunya." Nah, tulisan nyan yuhibbuhum. Tulisan yuhibbuhum lid dunya. Kita bihubbihim. Bihubbihim ad-dunya. Demi Allah, sungguh menyembah oleh Banu Israel akan patung, sesudah menyembah, beribadat mereka itu akan Tuhan yang Rahman, dengan sebab cinta mereka itu akan dunia. Jadi, ureuëng Bani Israel nyan dudoe seumah patong. Yoh gohlom seumah patong, putai seumah, teusoe diibadat, diibadat kepada Allah Taala. Pakon seumah patong? Karena cinta terhadap dunia, maka itu jatuh oleh dunia mereka itu di dalam kesyirikan. Nyan bah. Gimana? Ya, belum. Walaupun Bani Israel nyan beriman, dudoe, ya, kufur. Sebab kufur awaknyan adalah cinta terhadap dunia. Dunia yang menjatuhkan mereka di dalam kekufuran. Wa qala Wahab, qara'tu fi ba'dil kutubi, qara'tu fi ba'dil kutub, "Ad-dunya ghanimatul akyasi wa ghaflatul juhal. Lam ya'rifuha hatta kharaju minha fasa'alur raj'ata falam yurja'u." Dan berkatalah Wahab bin Munabbih, aku baca di dalam sebahagian kitab-kitab samawi, bermula dunia itu rampasan perang orang-orang cerdas, wa ghaflatul juhal, dan bermula kelalaian orang-orang bodoh itu tidak mengerti oleh mereka itu akan dunia. Sehingga keluarlah mereka itu daripadanya dunia, maka minta oleh mereka itu akan kembali. Falam yurja'u, maka tidak dikembalikan akan mereka itu. Jadi dalam kitab-kitab samawi peugah lé Wahab bin Munabbih, "Ad-dunya ghanimatul akyas." Dunia nyoe adalah ghanimah. Apa kan harta rampasan perang, ibarat daripada harta rampasan perang. Begitu bagi orang-orang yang cerdas, orang-orang yang berakal. Kelalaian orang-orang bodoh, tidak mengerti oleh mereka itu bahwa dunia itu adalah ghanimah. Karena kebodohannya. Ya, karena kebodohannya, ureuëng-ureuëng jahé hana jiteupeue bahwa dunia nyoe adalah ghanimah. Karena hana jiteupeue, maka hana jicok. Lé ureuëng nyang uqala bunoe, ureuëng-ureuëng cerdas, dunia nyoe adalah harta ghanimah. Geucok geuh harta ghanimah dalam prang keupeue untuk geupuwoe keudeh u gampông. Lé ureuëng-ureuëng jahé, ya, hana jiteupeue dunia nyoe harta ghanimah, maka hana jicok. Até trok iwoe keudeh u akhirat, ilakée teuk gisa lom untuk jak cok harta ghanimah ini dia. Falam yurja'u, maka tidak akan dikembalikan akan mereka itu. Nah, lagée ureuëng nyang muprang, ya, watée ka lheueh muprang, ka talo kafé, ya, na harta rampasan, ureuëng nyang teupeue harta rampasan geucok, na ureuëng hana geuteupeue. Ya. Teuk woe keudeh keunoe u gampông, ka hana sapeue na, ya. Geugisa keulayi, ya, peue keuh? Geugisa keulayi keuneuk cok. Meunyoe inoe lam, peue keuh, lam prang, pane teumalom. Ya. Ya. Lé ureuëng jahé, Ilakée woe keunoe donya, nanti jak cok harta rampasan. Nah, maka tidak dikembalikan. Artinya, orang-orang yang cerdas menjadikan dunia ini sebagai bahan untuk mendapatkan kemenangan akhirat. Nah, dijadikan dunia nyoe ibarat daripada harta rampasan untuk kemenangan akhiratnya. Ureuëng nyang jahé hana jiteupeue atra nyan, maka hana dijadikan dunia nyoe sebagai bekalan terhadap uroe akhirat. Watée ka maté, jak gisa peue kheun lakée woe bansa. Ya. Ya. Hana boleh keunoe bansa. Na ureuëng até keuneuk maté geulakée beuteulat jiôh. Na ureuëng nyang ka lheueh maté, ya, geulakée woe keunoe u donya lom. Ureuëng nyang lakée keuseumpatan hana geubri lé, ureuëng nyang lakée woe keunoe donya pih hana lé, hana lé donya. Woe dah. Ya? Ya, meunan. Wa qala Luqmanu li ibnihi, "Ya bunayya innaka istadbarta ad-dunya min yaumin nazaltaha wastaqbaltal akhirata fa anta ila darin tuqarribu minha aqrabu min darin tuba'idu anha." Dan berkatalah Luqman bagi putranya Luqman, "Wahai putraku, innaka, sesungguhnya engkau itu sungguh engkau membelakangi akan dunia, mulai daripada hari engkau turun akan dianya dunia. Wastaqbaltal akhirata, dan engkau hadap akan akhirat. Fa anta ila darin, maka bermula engkau kepada negeri, tuqarribu, yang engkau dekatkan daripadanya negeri, itu lebih akrab daripada negeri yang engkau jauhi daripadanya negeri." Neupeugah lé Luqman, ya, "Hai aneuëk lôn, sesungguhnya gata ka tapeulikot donya mulai uroe tatreun keunoe donya." Ya, mulai uroe tatreun keunoe donya, nyan gata ka tapeulikot donya. Dan sekaligus ka tahadap akhirat. Treun keunoe donya, lahé keunoe donya, nyan meupeulikot donya langsung menghadap akhirat. Keadaan gata kepada nanggroe yang engkau hadapkan, ya, yang engkau dekatkan itu lebih dekat daripada nanggroe yang engkau jauhi. Lahé keunoe donya, inoe lahé. Eh? Nyan mulai lahé donya nyoe ka tapeulikot. Ka tapeulikot, ka tapeulikot donya. Tahadap peue? Akhirat. Nanggroe nyang tapeutoe droe teuh ngon akhirat. Nanggroe akhirat. Nanggroe nyang tapeujôh droe teuh, yaitu donya. Dalam perjalanan geutanyoe, ya, leubeh toe kepada nanggroe nyang geutanyoe dekatkan, yaitu akhirat, ketimbang daripada nanggroe nyang geutanyoe jauhi. Jadi, seumaken uroe geutanyoe peutoe droe ngon akhirat, peutoe droe ngon akhirat. Jiôh daripada donya, toe ngon akhirat. Nyoe kan? Meuseu umu geutanyoe 63 thôn. Geudam lahé tanggal 1, ya, buleuen 1, thôn 2024. Umu geutanyoe 63 thôn. Ya, nyan watée ka tanggal 1 ka tinggai 62 thôn 359 uroe treuk. Tanggal 2, 300 60 apa kheun, 62 thon 358. 57, 56, 55, 54, ya, tu je. 62, 61, 60, 60. Tu je juga deh. Dia ureueng beurah panyang umu, nyang keubeh buet tu mungkin paneuk. Ha, that panyang umu nyang ka 30 thon. Nyang keubeh buet keunoe kan paneuk that ka teuingat. Ureueng 63 thon umu. Panyang that umu nyan. Ka trok 50. Pane nyoe kan 13 thon treuk. Ha, jadi hakikat jih semakin dekat. Tatreun banyak nyang geutreun daripada pruet mak teuh lahé keunoe donya. Ya? Jadi, geutanyoe phon lahé nyan ka tajak u akhirat. Geudong lahé teuh nyan ka tabloh bak jalan. Ho tajak? Keudeh u akhirat. Jadi, donya nyoe jalan. Meunyoe hana tabloh bak jalan donya nyoe, han trok u akhirat. Ya? Hana tabloh keunoe donya, han trok u akhirat. Aneuk Luqman hana geupeugah lagèe nyan, soe nan? Soe nan aneuk Luqman? Na ureueng Aceh keu Luqman keu Jamalul. Jamalul. Jamalul Hakim, keunan keu lé ureueng tuha. Jamalul nyan maksud Luqman, Luqmanul Hakim. Ureueng awai Jamalul Hakim. Teucok ureueng kayèe, geutabaruk bak Luqmanul Hakim. Deungon beureukat Teungku Jamalul Hakim nyan ureueng tuha kan. Deungon beureukat Luqmanul Hakim Nabi Allah beujeuet keu ubat. Wa qala Sa'id bin Mas'udin, "Idza ra'aital 'abda tazdadu dunyahu wa tanqusu akhiratuhu, wa huwa bihi radin, fadzalikal maghbunul ladzi yal'abu biwajhihi wa huwa la yash'uru." Dan berkatalah Sa'id bin Mas'ud, "Apabila engkau lihat akan hamba yang bertambah-tambahlah dunianya hamba, dan berkuranglah akhiratnya hamba, wa huwa bihi radin, dan bermula dianya hamba dengannya bertambah itu yang ridha, maka niscaya bermula demikian hamba itu orang yang tertipu, alladzi, yang main-main ia dengan mukanya, wa huwa la yash'uru, padahal dia tidak mengerti ia." Neupeugah lé Sa'id bin Mas'ud. Bila takalon lé geutanyoe, sidroe ureueng donya geuh nyan meutamah-tamah. Dari uroe keu uroe meutamah-tamah, meutamah-tamah donya. Sedangkan akhirat geuh nyan kureueng. Di takalon keuadaan geuh nyan rela geuh lagèe nyang kana nyan. Kureueng akhirat hana masalah geuh nyan. Donya meutamah takalon rela. Nyan beuteupeue lé geutanyoe nyan ureueng nyan ureueng nyang tertipu. Ureueng nyang meu'en-meu'en deungon muka droe keudroe geuh, teutapi gobnyan hana geuteupeue. Yal'abu biwajhihi. Meu'en-meu'en deungon muka. Dijadikan muka sebagai alat permainan. Maknanya na di dalam Mursal Sa'id, ya, bin Abi Sa'id, "Iza ra'aita." Kalon beuet, deungoe beuet. "Iza ra'aita kullama talabta syai'an min amril akhirah wabtaghaitahu yussira alaika. Wa idza talabta syai'an min amrid dunya wabtaghaitahu usira alaika. Fa'lam innaka ala halin hasanatin." Apabila engkau lihat, kullama talabta, tiap kali engkau tuntut akan sesuatu daripada urusan akhirat, wabtaghaitahu, dan engkau tuntut akan dianya sesuatu, niscaya dimudahkan akannya sesuatu di atas engkau. Kita kalon lé geutanyoe asai tatuntut akhirat, sabe-sabe dalam keadaan mudah. Dan apabila engkau cari akan sesuatu daripada urusan dunia, wabtaghaitahu, dan engkau tuntut akannya sesuatu, disukarkan akannya sesuatu di atas engkau. Niscaya disukarkan akan sesuatu di atas engkau. Fa'lam, maka ketahui olehmu, sesungguhnya engkau itu di atas keadaan yang baik. Até tatuntut urusan akhirat gampang. Até tatuntut urusan dunia sukar. Nyan beutateupeue droe geutanyoe sedang berada di ateueh keadaan nyang gét. Até tamita akhirat mudah. Até tamita donya sukar. Nyan tanda geutanyoe sedang berada di ateueh keadaan nyang gét. Kullun muyassarun lima khuliqa lah. Nyoe tanyoe mudah nyang teupeue keu até tamita urusan akhirat, nyan tanda geutanyoe diciptakan oleh Allah untuk kebaikan akhirat. Ya. Nyang ka tateupeue meunan peue, bèk susah. Ya? Ya. Pula padé sunggong, tapula campli keuriting, ya? Ya, tapula trueng brok. Ya. Tamita akhirat, beres. Ya? Ya, nyan tanda geutanyoe berada di ateueh keadaan nyang gét. Nyang beutateupeue droe teuh meunan. Bèk bangai. Ya. Oleh nyan, wa idza ra'aita kullama talabta syai'an min amril akhirah wabtaghaitahu usira alaika. Wa idza talabta syai'an min amri dunya wabtaghaitahu, yusira laka. Fa anta ala halin qabihah. Dan apabila engkau lihat, tiap kali engkau cari akan sesuatu daripada urusan akhirat, wabtaghaitahu, dan engkau tuntut akannya urusan, niscaya disukarkan akannya sesuatu di atas engkau. Di tanyoe peubuet urusan akhirat, cit ka meukalon. Nah, tanyoe jak beuet meukalon, tanyoe tueng beuet meukalon, tanyoe meuseudeukah meukalon, tanyoe jak bak beujamaah meukalon. Asai tapeubuet akhirat na saja. Ya. Nyan, wa idza talabta syai'an, dan apabila engkau cari akan sesuatu daripada urusan dunia, wabtaghaitahu, dan engkau tuntut akan dianya sesuatu, niscaya dimudahkan akannya sesuatu bagi engkau. Até tamita donya, cit mudah. Ha, hana meukalon teumpat, dumpeue beres. Ha, i gob hase, i tanyoe hase. I tanyoe hase. I gob hana, i tanyoe na. Ha, peue nyang tapeugét hase ju. Nyan fa'lam, fa anta ala halin qabihah. maka bermula engkau itu di atas keadaan yang jelek. Nyan brôk. Geutanyoe sedang berada di atas keadaan yang brôk. Beuthèe. Nyan tanda berarti, ya. Ka. Wa qala Umar bin Al-As alal mimbar, dan berkatalah oleh Amr bin As di atas mimbar. Wallahi ma ra'aitu qauman qattun arghaba fima kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazhadu fihi minkum. Demi Allah, tidak aku lihat akan satu kaum sama sekali yang lebih gemar pada barang yang adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu zuhud, ianya Rasul pada yang barang, minkum, daripada kamu. Demi Allah, kheun Amr bin As di ateueh mimbar, mimbar Jumat, ya. Demi Allah, hana lôn kalon saboh kaum nyang leubeh galak kepada sesuatu yang berlaku zuhud oleh Rasulullah selain daripada ureuëng-ureuëng droeneuh. Kheun Amr bin As. Rasulullah neupeuzuhud droeneuh bak atra nyan. Tetapi droeneuh leubeh galak neuh kepada atra nyan. Nyan hana lôn kalon saboh kaum nyang lagée nyan, ya, laén daripada droeneuh. Rasulullah neupeuzuhud droeneuh bak atra nyan, geutanyoe ka leubeh galak teuh. Wallahi ma marra bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salasun illa walladzi alaihi aktsaru minalladzi lahu. Demi Allah, tidak berlalu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh tiga, kecuali padahal alladzi yang melarat di atasnya alladzi itu lebih banyak daripada alladzi yang bermanfaat baginya alladzi. Demi Allah, hana lewat lhée droe ureuëng, ya, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melainkan yang melarat leubeh le daripada yang bermanfaat. Ureuëng yang melarat leubeh le daripada ureuëng yang bermanfaat. Kecuali padahal alladzi yang melarat di atasnya alladzi itu lebih banyak daripada alladzi lahu yang bermanfaat baginya. Lhée droe lewat ureuëng nyan le nyang melarat, ya, ketimbang daripada yang bermanfaat. Le ureuëng nyang peumelarat droe keudroe ketimbang daripada ureuëng nyang beumanfaat droe keudroe. 2/3 penting. Meunyoe istilah matematik, lam lhée droe ureuëng lewat, nyan dua droe ureuëng nyang peue kheun, nyang peubuet-buet nyang meularat droe, sidroe ureuëng nyang peubuet-buet nyang beumanfaat droe. Mangkon 2/3. Lhée droe, leubeh le daripada lam jumlah lhée droe kan dua. Wa qalal Hasanu ba'da an tala qaulahu ta'ala, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya." Man qala hadza? Qalahu man khalaqaha. Wa man huwa a'lamu biha. Iyyakum wa ma, syaghala minad dunya. Fa innad dunya kasiratul asyghali. La yaftahu rajulun ala nafsihi baba syughlin illa ausyaka dzalikal babu ay yaftaha alaihi asyarata abwabin. Dan berkatalah Hasan Al-Basri sesudah bahwa membaca ianya Hasan akan firman-Nya Allah Ta'ala. Putra firman Allah Ta'ala, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya." Maka jangan sekali-kali ditipu akan kamu oleh kehidupan dunia. Putra neukheun lé Hasan lheueh neubaca ayat nyan, "Man qala dza?" Siapa yang berkata akan ini? Neujaweueb lom, "Qalahu," dikatakan akan dianya ini oleh si man yang menciptakan ianya man akan dunia, oleh zat yang mencipta ianya zat akan dia dunia. Dan oleh zat huwa a'lamu, dianya zat itu lebih mengetahui dengannya dunia. Neupeugah lé Allah Ta'ala, bék sagai-sagai gata ditipée lé dunia. Neutanyong lé Hasan lheueh neubaca nyan, soe nyang kheun ayat nyoe? Soe nyang peugah atra nyoe? Geujaweueb, nyang peugah atra nyoe adalah zat yang menciptakan dunia dan zat yang lebih mengetahui dengan dunia. Iyyakum wa ma syaghala minad dunya. Dan takut olehmu. Akan barang yang menyibukkan ianya barang daripada dunia. Ma syaghala minad dunya. Ini ma syaghala anillah minad dunya. Takut olehmu, wa ma, akan barang yang menyibukkan ianya barang daripada dunia. Sibuk geutanyoe jiôh daripada Allah Ta'ala, yaitu dunia. Beuyo geutanyoe kepada dunia nyan. Karena dunia nyan menyibukkan jauh daripada Allah. Jiôh geutanyoe dengan Allah. Sibuk ngon dunia, jiôh teuh dengan Allah. Fa innad dunya kasiratul asyghal, karena sesungguhnya dunia itu banyak sekali kesibukan. Ya, dunia nyan jai that kesibukan. La yaftahu rajulun, tidak membuka oleh seseorang laki-laki di atas dirinya akan pintu kesibukan, illa ausyaka dzalikal bab, kecuali hampir oleh demikian pintu, akan bahwa membuka ianya pintu di atasnya seseorang akan 10 pintu yang lain. Kada ausyaka karaba deh. Nah. Kecuali hampir oleh demikian pintu, akan bahwa membuka ianya pintu di atasnya laki-laki akan 10 pintu yang lain. Saboh tabuka kesibukan dunia, nyan rab teuhah 10 boh kesibukan yang lain. Lanjut ke? Hah? Gaya ureueng teumeungeut. Tiga geuteumeungeut, nyan payah geuteumeungeut 10 boh laén untuk peutheun teumeungeut awai. Donya gaya nyan. Dikalon na contoh saboh nyang keu. Hék na mita contoh untuk hana. Nyang na nyang keu nyan, tapeubuet saboh buet nyang meutalo-talo, meutalo-talo ju buet-buet laén. Untuk sukses, ulôn phon, ya. Untuk sukses kesibukan yang pertama, nyan butuh kepada kesibukan-kesibukan yang lain. Meutalo-talo, meutalo-talo. Wa qala aidan, miskinabna Adama radhiya bidarin halaluha hisabun wa haramuha adzabun. Dan berkata yang Hasan Basri pula, wahai miskin, yaitu anak Adam, yang rela ia dengan negeri, bermula yang halalnya negeri itu hisab dan bermula haramnya negeri itu azab. Kiban cara aneuk Adam direla dengan saboh nanggroe, di mana halal yang hasil daripada nanggroe nyan geutanyoe neuhisab lé Allah Taala, dan haram jih neuazab. In akhadhahu min hillihi husiba bih. Jika mengambil ia akan dianya, jika mengambil ianya anak Adam akan dianya negeri daripada halalnya negeri, niscaya dihisabkan dengan yang halal. Dan jika mengambil ia akannya negeri daripada haram, niscaya diazabkan akan dianya anak Adam dengan yang haram. Ibnu Adam yastaqillu malahu wa la yastaqillu amalahu. Yafrahu bi musibatihi fi dinih, wa yajza'u min musibatihi fi dunyahu. Wahai anak Adam, ya, yastaqillu malahu, merasa bebas ianya anak Adam akan hartanya. Wala yastaqillu, dan tidak merasa bebas ia akan amalnya. Yafrahu, senang ia dengan musibahnya anak Adam pada agamanya, dan terkejut ia dari musibahnya anak Adam pada dunianya anak Adam. Istiqlal tu kalian mana kamu? Merdeka. Terasing ni, tepuk makna lagi tengok terasing ni, tuntut terasing. Teuboh makna laén pun mandiri, istiqlal. Aneuk Adam yastaqillu malahu. Nah, apa itu? Menuntut bebas ia akan hartanya dan tidak menuntut bebas ia akan amalnya. Meunyoe bak harta, dicari kebebasan untuk mendapatkan harta, tapi tidak mencari kebebasan untuk beramal. Meunyoe keu harta, mita segala macam cara. Untuk beramal, hana mita cara. Wa katabal Hasanu ila Umar bin Abdul Aziz. Dan menulis oleh Hasan Al-Basri kepada Umar bin Abdul Aziz. Bin nyan geuidafah peue geubadai? Eh? Badai, ya? Oh, hanjeuet idafah, eh? Berarti badai jih. Neutuléh oleh Hasan kepada Umar, Syekh Umar ibn Abdul Aziz. Ibnu aneuk agam Abdul Aziz. Putra neutuléh, "Salamun alaika," sejahtera di atas engkau. "Amma ba'du, faka'annaka bi akhiri man kutiba alaihil mautu qad mata." Adapun sesudah itu, maka seolah-olah engkau itu dengan akhir siman yang dituliskan di atasnya man akan kematian. Qad mata, sungguh mati ianya man. Fa ajabahu Umaru, maka menjawab akan dianya Hasan oleh Umar. "Salamun alaika," sejahtera di atas kamu. "Ka'annaka bid dunya lam takun." Seolah-olah gata dengan dunia itu tidak adalah kamu. "Wa ka'annaka bil akhirati lam tazul," dan seolah-olah kamu dengan akhirat itu tidak turunlah kamu. Nyan bang belah-belah surat ureueng awai. Tuléh surat, ya, lé Hasan Al-Basri kepada Umar bin Abdul Aziz. Di lôn kalon droeneuh, ya, sang-sang lagée ureueng nyang paleng teulat maté. Nah, kan? "Faka'annaka bi akhiri man kutiba alaihil mautu qad mata." Maka seolah-olah engkau itu dengan akhir siman yang dituliskan akan nya man, akan kematian. Qad mata, yang sungguh telah mati ianya man. Keupeue qad mata lah. Maka seolah-olah gata itu dengan akhé siman yang dituliskan di atasnya man akan kematian. Qad mata. Sungguh mati, telah mati ianya man. Neupeugah meunoe, di lôn kalon keuadaan droen sang-sang ureueng nyang paleng teulat maté. Geukheun bak Umar bin Abdul Aziz. Seolah-olah ureueng nyang geutuléh, ya, ajal paleng teulat maté. Balah surat lé Umar bin Abdul Aziz kepada Hasan Al-Basri. Di lôn kalon droen seolah-olah, ya, lam donya nyoe hana droen. Dan seolah-olah dengan akhirat droen hana pernah neutreun. Inoe lam donya sang-sang lam takot, lé nyan keu akhirat sang-sang hana rencana treun keudeh. Muphom, ah? Lagèe nyan, nyan, muphom. Seolah-olah kamu dengan dunia itu tidak adalah kamu. Tidak diperdapatkan akan kamu. Wa ka'annaka bil akhirati lam tazul, dan seolah-olah engkau dan akhirat itu tidak engkau turun. Wa qala Al-Fudailu bin Iyad, "Ad-dukhulu fid dunya hayyinun, walakin al-khuruju minha syadidun." Dan berkatalah Fudail bin Iyad, bermula masuk dalam dunia itu sangat gampang. Hayyinun. Dan tetapi bermula keluar daripadanya dunia itu sangat sukar. Tamong keunoe lam dunia gampang that. Nyang puih pun teubiet. Teubiet dari dunia, that puih. Tamong lam dunia, gampang. Lahé keunoe dunia, gampang. Teunang-teunang mantong itu ka lahé keunoe. Urusan gob lumpuh. Ya kan? Thèk-thèk ka keunoe dunia. Iteubiet daripada dunia nyan sukar. Hana ipeuduek bak auto pun. Kan? Geukheun keu Umar bin Abdul Aziz, lé Hasan teuntang droen ureuëng teulat that maté sa. Geubalah lé Umar, teuntang droen ureuëng hana woe keudeh u akhirat lé. Nyang meunan cara geunaseuhat dua. Leupah lé Umar bin, leupah lé Hasan, meunurot lôn kalon keulakuan droen teuntang ureuëng nyang paleng teulat geutuléh maté lé Allah Taala, keu droen. Cuma Umar bin Abdul Aziz. Ya, weueh, teukukalon hiron teuntang ureuëng hana rencana woe akhirat lé. Lam dunia inoe tan, ha? Akhirat pih hana rencana treuk. Nyang meunan? Haba ureuëng chik-chik. Lagée jaweueb jih Abu Jarrah, Abu Ubaidah bunoe. Hai Amirul Mukminin, nyang haba droe nyan ka lheueh geupeugah. Ha, ka lheueh geusampoe haba nyan bak kamoe lé ureuëng geubeue-geubeue muka. Kamoe geutanyoe haba? Di Saidina Umar, ureuëng zuhud cit, cuma até geukalon hana sapeue na i rumoh. Roh geutanyoe meunan, pakon han cok bacut. Hai kadar keucukupan, ya. Peudeueng, peunangkis, unta. Nyan sagai nyang na i rumoh. Kendaraan. Teuka han cok. Ya, kadar keucukupan nyang basa geutanyoe. Kon geucok jai, nyang kaleueng cit, ya. Ya, nyang geucok jai lé Umar kaleueng cit. Teuka han cok. Ya, kadar keucukupan. Jaweueb, nyang ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe haba nyan. Le nyang ka peugah-peugah haba nyan bak lôn tuan. Teumasok ureuëng bibi ié unta. Tajak nyan. Mak nyan treun beuet dak ujeuen kan jeuet treun. Nyan jeuet tak, ya. Nyan treun beuet dak ujeuen raya jeuet. Meunyoe ék beuet, ya, prat-prat na sih. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala